ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou, teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tō hoa rā e faʻaroʻo mai ra, mai roto mai i teie nei mau haʻapurororaʻa, e tē ʻite atoʻa mai ra ʻoutou i te ʻohipa e ravehia ra i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau a te Atua. ʻOia tē arataʻi mai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ora i roto i te parau a te Atua, e tātou atoʻa, teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou te fārereiraʻa. ʻOutou e pārahi ra i roto i te mau motu ātea, i roto ānei te mau motu nō Nuʻuhiva mā, ʻaore rā Tuhaʻa Pae mā, i Amataʻi nei, i Raromataʻi mā, e rāpae au aʻe i teie nei fenua nō tātou, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou ra. Tae noa atu ia ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra nā roto mai i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo ānei, tei roto ānei ʻoutou i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, e ʻia pāruru maitaʻi ʻoutou ia ʻoutou, te vāhi tā ʻoutou e haere ra, ʻia ora na maitaʻi te aroha o te Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu te mau taʻata atoʻa, terā vāhi, terā vāhi, e tē faʻaroʻo atoʻa mai nei i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. I rotopū ia tātou teie poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe Philip, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na e te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa tō ʻorometua Freddy, te taeaʻe Mauna, tōna nau hoa, rima tauturu, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi. E tae noa atu ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei, ʻia rahi te maitaʻi o te Atua i roto atoʻa i tō ʻoutou oraraʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe, ʻorometua Tāputu, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi, e aha te huru? ʻOia, ʻia ora na maitaʻi, maitaʻi roa, māuruuru i te Atua, māuruuru i te Atua, ʻoia e faʻafārerei nei ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, e hau roa atu i roto i tāna parau, tā tātou e tuatāpapa faʻahou ā, i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa, ʻia ora na i te aroha o te Atua, tuahine Ana, te taeaʻe Philip, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna e tōna nau hoa, e haʻapiʻipiʻi atoʻa ra ia rāua. E tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻeiaha noa i ʻō nei, i ō tātou nei, Pōrīnetia Farāni, e tae noa atu ia rātou i rāpae au atoʻa, e ʻanaʻanatae atoʻa mai ra i tā te Atua parau, ʻia faʻahanahanahia te Atua, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, nā roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie mahana. ʻĀmene. Māuruuru, ʻorometua, tae noa atu i te mau ʻohipa i te pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa, tō tātou hoa rā, mau haʻapaʻo pitopito, tae noa atu i te mau tamariʻi ʻāpī, tē ʻimi atoʻa ra te rāveʻa, ʻia nehenehe te mau haʻapurororaʻa atoʻa, ʻia faʻaroʻo mai te mau taʻata atoʻa i teie nei mau haʻapurororaʻa, nō te mea, mea faufaʻa roa i te parau nō teie taramo tā tātou e tuatāpapa nei i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpapa e toru, nō te mea te reira te tauturu rahi a te Atua nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te fare tūtūraʻa maʻi, e tē māuiui ra paha ʻoutou, ʻaore rā tē hepohepo atoʻa ra ʻoutou i niʻa i tō ʻoutou mau roʻi. E tae noa atu tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō te mea ʻia haʻamāuruuruhia te Atua, te aho atoʻa tā tātou e huti nei. ʻOia hoʻi, ʻo tē arataʻi mai tātou, ʻia nehenehe faʻahou tō paraparau maitaʻi i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, ʻia taeʻahia atu teie nei ʻevaneria i roto i te ao atoʻa nei. E teie poʻipoʻi, e hōroʻa ïa tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, e nā tō tātou ʻorometua Tāputu e maʻoti mai. Nā reira, e pure tātou. Tō mātou Atua e tō mātou Metua i te ao ra, tē ʻia raʻa atoʻa ra ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, e faʻahanahanahia ʻoe, e tā mātou e ʻoaʻoa nei, tē ʻite ra atu ē ʻo ʻoe te tumu tātou e fārerei faʻahou nei i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e nō tō ʻoe ia hinaʻaro, haʻapiʻi ai mātou i tā ʻoe parau, nō te patu i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻia pāutuutu atu ā i roto ia ʻoe nā roto i tō Tamaiti here ʻo Ietu Metia. Nō reira, māuruuru nō te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi, e nāna mātou, e tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, e arataʻi tō mātou Atua nā ʻoe. Mātou e arataʻi i te taʻatoʻaraʻa o teie putuputuraʻa, nō te roaraʻa hōʻē hora, mātou i te pū nei, tae noa atu ia rātou e faʻaroʻo mai i ʻō nei, i roto i te fenua nō Porinetia, e taʻa ʻē i rāpae ʻoe e Porinetia, e tō mātou i hinaʻaro tō mātou Atua, fāriʻi aroha, faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, tē ani atu nei mātou i te reira i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻOrometua, tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i tōna aroha rahi. I roto i te toru o tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te puta a Taramo, e tuatāpapa mai tātou i roto i teie nā ʻāvaʻe e toru, teie tuatā Tenuare, Fepuare, Māti, 2024, ʻo te tumu parau ia rahi tā tātou e tuatāpapa nei. E i roto i teie hepetoma, e tuatāpapa faʻahou mai tātou i te huaʻa ʻāpī faʻahou, nō te parau ia nō te Taramo, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra tā tātou i rave, tō tātou nō teie hepetoma, tā tātou tuatāpaparaʻa, te parau ia nō te haʻapāpūraʻa e tē haʻapaʻo mai ra te Atua ia tātou. ʻOia mau, ʻua ʻite tātou ē tē haʻapaʻo mai ra ʻoia ia tātou i te mau mahana atoʻa. E i roto i teie mahana, i roto i te roaraʻa o teie mahana, tē haʻamāuruuru nei vau ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E nā tō tātou taeaʻe Philip e faʻahaʻamanaʻo mai i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai, i roto i te roaraʻa o te hepetoma tā tātou i haere mai, mahana tā tātou i haere mai, e tae roa mai i teie mahana Faraire. Fānaʻo tātou i teie tuatā, i te tuatāpaparaʻa, i te parau tā te mau Taramo e vaiiho mai ra ia tātou. E tē māere hau nei tātou i te ʻiteraʻa. E i roto i te mau Taramo, tē haʻapāpū ra te mau Taramo i te mau pāpaʻiraʻa atoʻa e vai ra i roto i te tāʻatoʻaraʻa o te mau puta. Tā te Vārua o te Atua i haʻaputu, i māhū mai ai, i matara mai ai te parau o te Pīpīria. Tē tūʻati noa ra te mau haʻapiʻiraʻa tumu. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaroʻo nei te Atua e te Faʻaora ra. Te hōʻē taʻata e faʻaroʻo, ʻia faʻahitihia te parau nō te faʻaroʻo, tē parauhia atu ra ia te reira taʻata. Tā te Atua te faʻaroʻo. E ʻia faʻaroʻo te Atua, e faʻaora ʻōna. Tā tātou i tiani ia. Tiani rā ānei tātou? Tē hōroʻahia ra te tahi mau taʻahiraʻa. E tē haʻapāpū ra te mau Taramo ē, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma, ʻua ʻite te Atua i tō tātou huru. E ʻua ravehia mai paʻi terā tumu parau ē, ʻaita tōʻu tino i hunahia iā ʻoe. ʻOia hoʻi, te vāhi te reira tō tātou tino. ʻAita e vāhi nehenehe e haʻamoʻe ia tātou, e ʻimi noa atu ā tātou i roto i te hōhonuraʻa o te fenua, i roto i te hōhonuraʻa o te moana, te reira atoʻa te Atua. Terā ia haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou i te monirē ra. Tē nā ʻō ra paʻi terā Taramo 139 ʻīrava 1, e Iehova, ʻua hiʻopoʻahia vau e ʻoe, e ʻua ʻite ai. ʻUa ʻite te Atua i tō tātou ʻaʻanoraʻa, ʻua ʻite atoʻa te Atua i te hōhonuraʻa e vai ra i roto i te mau taʻata, tātaʻitahi atu. ʻAita e mea e moʻe i te Atua. E ʻua peʻe mai tātou i te tahi atoʻa haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te pārururaʻa. Nā te Atua e pāruru ia tātou. E terā tumu parau ē, te haʻapāpūraʻa i te haʻapaʻo mai ra te Atua ia tātou. ʻOia, mea pāpū teie parau, nō te mea tē nā ʻō atoʻa ra te Taramo 121 ʻīrava 7, nā Iehova ʻoe e tīaʻi i te mau ʻino atoʻa ra, nāna ʻoe e tīaʻi ʻia ora. Terā, ʻua ineine te Atua i te pāruru ia tātou i te mau vāhi atoʻa. Noa atu e aha te fifi e tāfifi ra, faʻatāfifi ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa ineine te Atua nō te pāruru ia tātou. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou i muri mai, nā te Atua e aupuru ia tātou. Nā, ʻo te Fatu te haʻapūraʻa i roto i te ʻati. I roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita e taʻata. Te mau taʻata ānei, ʻaita tō rātou ʻati, terā e mau taʻata tei roto i te ʻapo. Pauroa te taʻata i roto i te oraraʻa e orahia nei i niʻa i te tino o teie nei ao. Tē ora nei tātou i roto i te ʻati. E tē haʻapāpū ra tā tātou mau Taramo, te Taramo o tei tuatāpapahia, ʻo te Fatu te haʻapāpū, te haʻapūraʻa, i reira tātou e horo ai, i reira tātou e ʻimi ai te mau rāveʻa o te Fatu ānei. Tē nā ʻō ra terā Taramo 17 ʻīrava 8, tīaʻi mai ʻoe iāʻu mai te ʻōrio mataara, e huna iāʻu i raro aʻe, i tō marū pererau. Terā, te mau vāhi, tē vai ra te mau rāveʻa tā te Atua, ʻua ʻite te Atua ia tātou i te mau vāhi atoʻa, e mai te peu ē ʻua teimaha roa te veʻaveʻa, mai tā tātou e ora ra i teie mau mahana, tē vai ra te marū nō te pāruru, nō te mea, nāna atoʻa e faʻariro i te reira. E inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te faʻaoraraʻa. ʻOia hoʻi, te pāruru e te faʻaora. Taramo 114, ʻīrava 3, tāpaʻi noa mai vau i te tahi o te mau ʻīrava, ʻua ʻite te miti iāna, e ʻua maʻue. ʻO Ioritana, ʻua hoʻi atu ra i muri. ʻOia hoʻi te mau, ʻua haʻapāpū tātou i te parau nō ʻĪteraʻera i tōna tere, nā roto i te mētēpara. ʻAita e mea, ʻaita te mouʻa e nehenehe e tāpeʻa iāna, ʻaita te miti e nehenehe e tāpeʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia tiʻa mai te Atua. ʻUa tiʻa mai te Atua i mua i te miti ʻuteʻute, ʻua nehenehe ʻo ʻĪteraʻera, nā roto i te reira miti. Nā te Atua e tātara. Nā te Atua e ʻiriti i te mouʻa atoʻa. Terā ia tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou i ʻite mai, e te tuahine Ana, i roto i te roaraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Tā tātou ʻīrava teie, i roto i teie hepetoma tāʻatoʻa, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. Tei roto i te Taramo 34, ʻīrava 17. Tē tiʻaoro nei te feiā parau-tiʻa, e tē faʻaroʻo mai ra ʻo Iehova, tē faʻaora nei ʻoia ia rātou i roto i tō rātou mau ʻati. Pauroa te mau mea tā tātou e fārerei nei, tā tātou e ora nei i roto i te oraraʻa. ʻAita atu ai e tauturu, ʻoia hoʻi, nō ʻō mai ia te Atua ra. ʻAita atu ai, nehenehe e faʻaora ia tātou i roto i tō tātou mau fifi, i roto i tō tātou mau peʻapeʻa, ʻati maʻi ānei, ʻati pohe ānei, e tauturu mai te Atua, e nāna atoʻa e faʻaora mai ia tātou, i roto i tō tātou mau ʻati atoʻa. ʻIa nehenehe e haʻamaitaʻihia i te parau a te Atua, i teie nei poʻipoʻi. ʻOrometua, ʻorometua Taputu, hou ʻua haere atu ai, hou ʻua haere atu ai nei terā, tā tātou haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi. E tē hinaʻaro atoʻa nei au te mau feiā e mātaʻitaʻi mai ra, e hiʻo mai ra, ʻaore rā, e tē vai ra tā ʻoutou mau manaʻo uiraʻa, ʻaore rā, tō ʻoutou mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau mātini, nehenehe e patapata mai tō ʻoutou mau manaʻo, tē vai ra ia tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e tae noa atu teie nā tamariʻi ʻāpī atoʻa, tē ʻimi atoʻa ra te mau rāveʻa, e nā rātou ia e ʻimi mai i te reira mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te mau tāvini nei ʻia pāhono atu i taua mau uiraʻa. Haere tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te tautururaʻa, tautururaʻa mai, mai roto mai i te tētene. ʻOrometua, mea rahi te mau manaʻo atoʻa, mea rahi te mau ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai i roto i te Taramo, e ʻite rā ia tātou e taiʻo pauroa, ʻaita paʻi te hora e pau noa hia ai nō te mau ʻohipa. Te mea rā tā e feruri mai e ʻorometua, te parau ia, mea nāfea paʻi te Atua i te tautururaʻa mai, ʻaore rā, nāfea paʻi ʻoia e tauturu mai ia tātou, i roto paʻi i teie vāhi tētene tāna e pārahi ra, e aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma tā tātou e ora nei. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, te manaʻo, ʻia au paʻi te tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī, tē nā ʻō ra, tauturu nō roto mai i te tētene. Te auraʻa ra, te faʻahiʻo, faʻahaerehia ra ia tō tātou manaʻo i roto i te parau nō te tētene, e mea nāfea te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai iāna, nā roto i te parau o te tētene, e tupu atu, e parau nā, nō te faʻatupuraʻa, māramarama ai paʻi tātou, nō reira i tupu ai terā mau mea pauroa tā tātou i tuatāpapa mai, e Atua māramarama, e Atua ʻite, e Atua ʻanaʻanatae i te ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te haʻapiʻi, tauturu, arataʻi, te haʻamāramarama, e Atua o te riro mau, e haʻapūraʻa nō tātou, pārahiraʻa pāpū nō tātou, e ʻua riro ei Atua faʻaora, ei Atua pāruru atoʻa ia tātou i mua i te mau fifi tā te ʻenemi e faʻatupu mai. I teie pō, i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahaerehia ra ia tō tātou manaʻo i roto i te parau nō te tētene. Te auraʻa ra, e hiʻopoʻa ia tātou i te parau nō te tētene, e te parau nō te Atua i roto i te tumu parau nō te tētene. Teie nei, parau nō te tētene, i te hia taime tōna ʻiteraʻahia nō te taime mātāmua, e aha paʻi te auraʻa o te parau e tētene, e aha te haʻapiʻiraʻa tā te taramo hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou, nā roto i te parau nō te tētene. Tāpeʻa noa tātou i terā manaʻo ē, pauroa te mau pāpaʻiraʻa te taramo e faʻaʻite mai nei tātou, te taʻata taramo i roto i tōna ʻati, te taʻata taramo i roto i tōna ʻoaʻoa, te taʻata taramo i roto i tāna pehepehe, pauroa te reira mea, tē faʻaʻite ra te taʻata i te maitaʻi rahi o te Atua i te taime a fifi ai ʻōna, i te taime a hepohepo ai ʻōna, i te taime ʻōna e ʻoaʻoa ai, tē faʻaʻite ra ʻōna nā roto roa mai te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, mau parau ia tā tātou e taiʻo noa ra, mai terā ia te Atua i roto i tōna maitaʻi rahi. E tē hiʻo ra ia tātou, i roto paʻi i te tētene, ia i te arataʻiraʻa, te faʻaʻiteraʻa a te taramo nō te tētene, e nō te Atua, i roto i te parau nō te tētene. Tē hiʻo ra tātou i te taime mātāmua roa faʻaʻitehia mai ai te parau nō te tētene, e te reira tētene, tē ui atoʻa ra ia tātou ē, tē vai noa ra te reira parau nō te tētene e tae roa mai ia tātou i teie mahana, te anotau tā tātou e ora nei, te anotau teretetiano, ʻAraʻa paʻi ia tātou e hiʻo atu ai i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Teie nei, nō te taime mātāmua, terā ia i roto i te Exodo i te pene 25. Tē hinaʻaro paʻi tātou e hiʻo, e aha te manaʻo rahi mau tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻaore rā tā te taramo e hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou, nā roto i te parau te tētene, te haʻamauraʻahia mai te tētene i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Alors, i ʻō nei, i roto i te Exodo pene 25, te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e hāmani hoʻi rātou i te tahi vāhi moʻa nōʻu, te tētene ia, ʻia parahi au i roto ia rātou. Mai te huru o te tētene, e te huru o tōna atoʻa ra mau mea, tāʻu i faʻaʻite atu ia ʻoe, e nā reira ʻoutou i te hāmani. Faʻaueraʻa teie tā te Atua e faʻaue ra ia Mōte, ʻia faʻaue Mōte i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia hāmani i te hōʻē tētene, e te reira tētene e au i hāmanihia, ʻia ʻite i terā hōhoʻa tā te Atua e faʻaʻite mai ia Mōte, nō terā tētene mau e vai ra i niʻa i te raʻi, e ʻia hāmani atoʻahia te hōʻē tētene i raro nei. Nā hea parau, hōʻē paʻi ia, nā hea parau, hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē hōhoʻa, naʻinaʻi, nō terā mea mau. E te manaʻo rahi, e te Atua i ani ai ia Mōte, ʻia hāmanihia te hōʻē tētene, terā ia nā ʻō ra, ʻia parahi au i roto ia rātou. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia parahi noa mai ʻoia i roto pū i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Alors, nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia parahi mai ʻoia i roto noa ia rātou, nō te aha? Haʻapaʻo maitaʻi tātou, huru e teie, tā tātou e faʻahiti inanahi ra, teie parau, tōna tupuraʻa, i terā ia taime, faʻaora mai ai te Atua ia ʻĪteraʻera, mai roto mai te fenua ʻAifiti, tā tātou i ʻite i roto i te Exodo pene 19 ʻīrava 4, mai te hōʻē, nā hea parau, mai te hōʻē mea paʻi, ʻaeto. Faʻaora mai paʻi te Atua ia ʻĪteraʻera, mai niʻa mai, e au ra paʻi ē, ʻua tuʻu mai nei te hōʻē pererau ʻaeto, tātara mai nei ia ʻĪteraʻera, mai roto mai te tītīraʻa, tātara mai nei rāpae, hōroʻa atu ra te Atua i tāna ture, nā ture 10 ʻaore, te auraʻa ra, nō teie ʻĪteraʻera, tā te Atua e faʻaora mai, nō teie ʻĪteraʻera ora, terā ia te faʻanahoraʻa, nō tōna oraraʻa i teie nei, e nō te haere tiʻa i roto i terā fenua tapu, ʻoia hoʻi ʻo Tanaana, te reira, mai te haʻapaʻo nō te tiu i reira, terā, teie nei, ʻa i te reira nā ture 10 ʻaore, terā ia tā te Atua e ani atoʻa ra ia Mōte, ʻia hāmanihia te hōʻē tētene. E tō te Atua hinaʻaro, te manaʻo, nā roto i te tētene, nōna ia, ʻia parahi roa mai ʻōna i roto ia ʻĪteraʻera, i roto pū i ʻĪteraʻera, nō terā tere tō ʻĪteraʻera i teie nei, nō te haere tiʻa i roto i te fenua tapu, nō te aha, nō te mea e nā roto ʻĪteraʻera i te mētēpara ʻia haere, e tāpae atu ai, e hinaʻaro te Atua, nā roto iāna, ʻia nā hea parau, ʻia pāpū maitaʻi hoʻi, ʻia tāpae hoʻi ʻĪteraʻera, te auraʻa ra, nō te manaʻo maitaʻi ia, nō te here o te Atua, nō tōna hinaʻaro ia ʻĪteraʻera, ʻia tāpae hoʻi i roto i te fenua tapu, mā te ʻite, terā tere tō ʻĪteraʻera, mea nā roto i te mētēpara, te reira te mau fifi atoʻa, ʻaita e māʻa, ʻaita e hana atu ā, nō reira, Te mea pāpū maitaʻi e tāpae ai, e au ia ʻōna ʻia arataʻi, ʻia parahi roa i rotopū ia ʻĪteraʻera, e nāna i hōroʻa te mau faʻanahoraʻa atoʻa, mau faʻanahoraʻa atoʻa paʻi nō ʻĪteraʻera i roto i tōna tere perenina e tāpae atu ai, nō tō te Atua ʻia here ʻĪteraʻera, nō tōna hinaʻaro ʻia tāpae hoʻi ʻĪteraʻera i roto i te fenua tapu. Hōʻē ia tātou atoʻa i teie mahana, faʻaruʻe tātou ia ʻAifiti, hoʻihoʻi i terā oraraʻa hara, e hōroʻa mai ia te Atua i tāna ture ia tātou, terā ia, ʻaita terā ture e pāpaʻi i tō hoʻi, tei roto roa ia i tō tātou ʻāʻau, e ʻua hinaʻaro te Atua e parahi roa mai, terā paʻi parau tā Ietu, e inaha, e pīhaʻi iho ā ʻoutou e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao, terā atoʻa i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 14. E parau teie nō Ietu, terā, tē ʻō nei tātou i te ʻīrava 14 i roto i te pene, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻahapa roa mai ra taua roto ra, ʻoia hoʻi ʻo Ietu i rotopū ia tātou. E taiʻo tātou i te ʻīrava 18, nō te haere mai faʻaʻite ia tātou ē, ʻo vai mau te Atua. Te auraʻa ra, i roto i te parau nō te tetene, e ʻite maitaʻi ia tātou, ʻo vai mau ā teie Atua, te auraʻa ra, e haʻapāpū noa ia i terā mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai, i roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa a te pāpaʻi Taramo. E Atua maitaʻi roa, ʻo te au hoʻi, ʻo te tano hoʻi ia tiʻaturihia, e arataʻi, e haʻapūraʻa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru terā mau tātararaʻa nō te tetene. E manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Philip? ʻAita, te reira hoʻi, te haʻapāpū atoʻa ra hoʻi te ʻīrava i taiʻohia mai nei e te ʻorometua Freddy. E vāhi moʻa te, ʻua ʻite tātou ē teie nei ao i te hara, ʻaita te Atua e nehenehe e fā mai i mua i te taʻata, e fārerei atu ai te taʻata i te Atua i te mau vāhi atoʻa. Nā te Atua te faʻanahoraʻa, mai tā te ʻorometua i haʻapāpū mai, e hōhoʻa noa teie, nō te mea te tetene mau tei roto ia ʻĪteraʻera. Te reira ʻo Ietu i teie mahana, e te ārai ra nō tātou. E terā hōhoʻa, e te haʻapāpū ra, vāhi moʻa, te pāpū ra ia tātou i roto i te mau tauturu atoʻa, e te pāruru tā tātou e hiʻo ra i te hepetoma, tei roto i te Atua i te reira vāhi. Māuruuru maitaʻi. E te faʻaʻite atoʻa ra paʻi te tetene, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻUa riro atoʻa paʻi te tetene mai te hōʻē mouʻa i Tiona, hoʻi te hōʻē mouʻa moʻa atoʻa ʻoia, i reira te Atua e nehenehe atoʻa ai e pārahi. ʻOia, nō te mea, te faufaʻa paʻi o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō, mai tāʻu hoʻi i parau atu nei nā ʻō nei. Nō te mea te tātara noa mai ra te Taramo i te tūʻatiraʻa o te mau parau atoʻa e ʻitehia ra i te Pīpīria. E teie parau nō Tiona, teie mouʻa. E vāhi teie i haruhia e Tāvita, e ʻua patu Tāvita i tōna aoraʻi, i reira ʻoia, terā ia ʻo Tiona, ʻo Ierutarema ia, e mouʻa teie vāhi, ʻia haere ʻo te fenua ʻĪteraʻera, ʻo Ierutarema tei niʻa ʻōna i te vāhi teitei. E teie vāhi, teie taua vāhi ra, ʻo Tiona. Mea rahi rā te faʻahōhoʻaraʻa i te parau nō Tiona. E te parau atoʻa nō Tiona, terā ia pātireia, Ierutarema ʻāpī, ʻia pau anaʻe mai, e pau mai ʻōna i terā mouʻa, ʻia au te hōhoʻa e hōroʻahia ra i roto i tā Ietu faʻaʻiteraʻa, i roto atoʻa i te ʻApotarupo. E te mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia ʻite, tā te Taramo atoʻa ia e tauturu ra ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi i te Taramo i te pene 3 ʻīrava 4, tē tiʻaoro nei tāʻu reo ia Iehova. Taramo terā e fāriu ra i niʻa ia Iehova. E tē faʻaroʻo mai ra ʻoia iāʻu i tāna mau mouʻa moʻa ra. Terā taua mouʻa moʻa ra, nō te mea, ʻua faʻarirohia te reira vāhi, ʻo tā Tāvita e hinaʻaro e patu te hiero o te Atua, ʻaita rā te Atua i tiʻa i te hinaʻaro o Tāvita, nā tāna tamaiti ʻo Toromona i patu te reira hiero. I roto i te Taramo 14, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra tā tātou Taramo ē, ʻāhiri i noaʻa te ora o ʻĪteraʻera nō roto mai ia Tiona ē, ʻia faʻahoʻi mai Iehova i tōna ra mau taʻata i riro ra, e fānaʻo ia Iatopa, e ʻoaʻoa hoʻi ʻĪteraʻera. ʻIa faʻahitihia te parau nō Tiona i roto i te Pīpīria, e tā te Taramo e faʻahaʻamanaʻo ra, e vāhi te reira e roaʻa ai ia ʻĪteraʻera te pāruru, te ora. E te faʻahōhoʻaraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, te reira te parau o Tiona. Terā parau ē nō Tiona, ʻia taiʻo tātou e ʻia hiti mai te parau o Tiona, tē faʻahitihia ra tō tātou tītauraʻa. ʻIa ora tātou i roto i te reira arataʻiraʻa tā te Pīpīria hinaʻaro ra e ʻāfaʻi ia tātou. i roto atoʻa i te Taramo 20, ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 3, tē haʻapāpū noa ra, tē haʻapāpū mai ra paʻi te mau taiʻoraʻa, e aha paʻi te Atua i paraparau e hinaʻaro ai e tauturu ia tātou, e faʻaora ia tātou, mai roto mai i taua vāhi ra. ʻĪrava mātāmua i te pene 20. ʻIa faʻaroʻohia mai ʻoe e Iehova i te mahana ahoaho. Ahoaho. E ʻia tiʻahia mai ʻoe i te iʻoa o tō Atua ra ʻo Iakoba. ʻĪrava 2, ʻia tuʻu mai te tauturu ia ʻoe mai roto mai i te nao, ʻaore hoʻi, ʻaore rā i te tetene, hōʻē ā auraʻa parau, te nao, nā roto i te reo Tahiti, hōʻē ā atoʻa i tātarahia, nā roto i te reo Farāni, e tetene te taʻo. E ʻia faʻaʻetaʻeta mai ʻoe, mai roto mai, mai ia Tiona. ʻIa manaʻohia tā ʻoe mau tūtia atoʻa, e ʻia fāriʻihia tā ʻoe mau tūtia tāauahi. Tē tāparu ra, tē tāparu ra te Taramo, e te mau tūtia atoʻa, tei tuʻuhia i niʻa i te mouʻa, tei faʻataehia i roto i te hiero, i te vāhi moʻa roa, i niʻa i te mouʻa, ʻia nehenehe te reira mau tūtia ʻia faufaʻahia i teie taime, ʻa fāriu ai tō ʻĪteraʻera, ʻa fāriu ai taʻata i niʻa i te Atua ʻia pāhono mai, nō te mea, ʻua pūpūhia te mau tūtia. Tē ʻite ra tātou ē, e mau hōhoʻa anaʻe, faʻahōhoʻaraʻa anaʻe teie ia tātou, i te ʻimiraʻa i te aro o te Atua i te mau vāhi atoʻa i teie mahana, tē parau ia tātou ē, ʻo Tiona, tō tātou ia vāhi pārahiraʻa. Te vāhi tā tātou i faʻataʻa, i roto paha i te ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i te fare pureraʻa, i reira tātou e ʻāmui ai pure, ʻite ra tātou i te faufaʻa. E tē vai ra te tahi mau taʻata, i te tupuraʻa mai i te maʻi tōvī, ʻua au roa taʻata i faʻaearaʻa i te fare, e ʻua tupu mai te manaʻo ē, pārahi noa i te fare, peʻe noa ai te mau faʻanahoraʻa, nā atu i te mau roro uira, mea ʻōhie roa i teie nei. ʻAita. ʻIte ra tātou, i roto i tā te Taramo e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, tā te Pīpīria atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ra, e au ia tātou e haere i te vāhi, ʻia ʻāmui tātou i roto i te pure. ʻUa faʻataʻa te Atua hōʻē mahana i roto i te hepetoma, ʻia ʻāmui tōna mau pupu taʻata i roto i te vāhi tā te Atua i faʻataʻa, i roto i te rā ʻoire, i roto i te rā ʻoire, i reira tōna mau taʻata e haʻaputu ai. Terā te mau hōhoʻa o Tiona i teie mahana. Nō te mea, e vāhi teie, te reira, i reira tātou e pūpū ai tā tātou tūtia. Tē vai ra tō tātou ʻutuāfare, te mau vāhi tā tātou e faʻanaho, i reira tātou e tūturi ai, i reira tātou e fāriu ai i mua i te aro o te Atua. Terā te mau hōhoʻa tā tātou e ʻite ra ē, mea faufaʻa roa te parau nō Tiona, nō te mea e parau rahi tōna ʻia hoʻi anaʻe mau Ietu, ʻia hoʻi mau Ietu i niʻa i terā mouʻa, tē ʻite ra tātou i te faufaʻaraʻa, e te ʻatiraʻa, e te faʻahōhoʻaraʻa tā te Taramo hinaʻaro ra hōroʻa mai ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Philip, teie mau haʻamāramarama atoʻa, e haʻamau teie mouʻa moʻa tā ʻoe e faʻaʻite mai ra, e te māramarama ra ʻoutou, e haʻamau te auraʻa o teie parau nō te tetene. Teie mahana, rave faʻahou ā tātou i mua, e ʻorometua, i roto paʻi i te fifi o te taʻata. Parau mau, tē tua nei paha tātou i te Atua, ʻeiaha mai tā tātou e tua nei i te ʻutuāfare. Pēnei aʻe nā roto i terā piʻiraʻa marū, te tāparuraʻa i te Atua e tauturu mai tātou, e faʻaroʻo roa mai te Atua, mai roto roa mai i te tetene, ʻorometua. I roto i te mau fifi tā tātou e autā nei. ʻOia, faʻaroʻo mai hoʻi te Atua, ʻia au hoʻi tā tātou i tuatāpapa mai nei e tae roa mai i teie mahana nei, e ʻia au atoʻa hoʻi i terā tumu parau nō teie hepetoma tā tātou i haʻamata mai, mai te mahana mātāmua mai, tē faʻaroʻo nei te Fatu, e tē faʻaora nei. Tā tātou i ʻite i roto i te Itaia 59, tē nā ʻō ra, ʻaita tō te Atua tariʻa i turi, ʻaita tōna rima i poto, nō te faʻaora mai ia tātou, nō te haʻapāpū maitaʻi mai ia tātou ē, teie Atua, hinaʻaro nei i te ʻāpiti mai ia tātou, i roto i tō tātou tere, i roto i terā Tanaana vārua, ʻoia hoʻi Tiona, terā vāhi te reira te Atua, te pārahiraʻa e te tīaʻiraʻa mai ia tātou, terā ia, e Atua ora ʻōna, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapiʻi mai te ʻĪteraʻera ē, tōna ora te Atua ia. ʻIa moʻehia e tātou ē, te hōhoʻa paʻi e hōroʻahia mai ra, te taʻata i ʻAifiti, nō te aha, e aha paʻi te tumu te taʻata i ō ai i roto i te faʻatītīraʻa, nō te hara ia, nō te hara. E aha, mea nāhea te hara i te tāpaeraʻa mai i roto i te taʻata, ʻia haere roa tātou i roto i te, nā hea parau, i roto i te Tenete i te pene 3, terā ia ʻōfī, tei fā mai i mua i te taʻata, i tō te taʻata haereraʻa atu i terā vāhi tā te Atua i parau mai, ʻia ʻoe haere i ʻō, ʻia ʻoe haʻafātata atu i terā tumu rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino. Haere atu ra te taʻata i reira, te vāhi ia, i reira te ʻōfī, i faʻatiʻahia paʻi nō te tāmata mai te taʻata. E aha tā te ʻōfī i te tāmataraʻa mai, e māramarama paʻi tātou i te parau nō te hara. Haere mai nei te ʻōfī, e haʻavare i te taʻata i niʻa i te parau nō te huru o te Atua, ʻia parau na te ʻōfī i te vahine, eʻita ʻōrua e pohe, ʻaore rā eʻita paʻi te taʻata e pohe ʻia ʻamu i terā rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, te manaʻo e tuʻuhia mai ra i roto i te feruriraʻa o te taʻata, terā ia manaʻo ē, ʻua haʻavare ia te Atua, e nā ʻō ia, ʻua haʻavare ia te Atua, te auraʻa ra, e ʻere ia te Atua i te Atua maitaʻi, te auraʻa ra, ʻaita ia te Atua e hinaʻaro mai ra i te maitaʻi nōʻu te taʻata nei. ʻUa riro ia te Atua mai te hōʻē Atua miʻimiʻi, tē hinaʻaro e tāpeʻa noa paʻi ia te maitaʻi nōna anaʻe, e hōroʻa atoʻa mai nō te taʻata. ʻAita, ʻia hiʻo na tātou i te parau nō te pōieteraʻa, nehenehe atoʻa te Atua e pōiete mai, nō te aha ia te Atua e pōiete mai ai? Te auraʻa ra, ʻaita ia te Atua e hinaʻaro ra e tāpeʻa noa i terā mau maitaʻi atoʻa tei ʻitehia i roto i te pōieteraʻa, e ʻo te riro ei mau maitaʻi nō te taʻata. ʻAita ia te Atua e hinaʻaro e tāpeʻa noa i te reira, ʻua riro ia te Atua mai te hōʻē Atua, ʻeiaha mea tā mea nā ʻō te rima, mai te hōʻē rima rā mea hōroʻa noa, terā ia. Terā paʻi, terā, ʻua haʻavarehia rā te taʻata. Nō reira, ʻia tātara mai te Atua i teie taʻata mai roto mai ʻAifiti, terā ia taʻata i haʻavarehia i tōna huru, i te huru o te Atua. Tātara anaʻe mai te Atua, tē hinaʻaro ra ia te reira manaʻo mātāmua roa, e tātara i terā manaʻo i roto i te feruriraʻa, e ʻere ia te Atua ʻino, e Atua maitaʻi ia. ʻIa hōroʻa anaʻe te Atua i tāna ture i teie nei nō te haʻapaʻo, mai te reira tāna i hōroʻa ia Atamu, Eva i te parau ra atu, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau o te ʻō, ʻeiaha rā i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Terā ia tā Teuteronome i parau ra, e tē tuʻu nei i te maitaʻi i mua iā ʻoe e te ʻino. Tāʻu rā e hinaʻaro nō ʻoe, ʻia rave ʻoe i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare. Haere tātou i roto i te Tenete ra, terā ia parau ē, ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau o te ʻō nei. Tē vai ra te hōʻē tei parau mai iāʻu, ei, Pastor, terā paʻi rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino. E nā vai terā rāʻau? E nā te Atua. ʻOia, nā te Atua. E aha ia, mea maitaʻi roa ia, e ʻere mea maitaʻi noa, mea maitaʻi roa ia, terā rāʻau ʻua parau mai te Atua, ʻeiaha. Te auraʻa ra, ʻo vai tei parau mai e ʻa ʻamu? Tātani ia tei parau mai, ʻeiaha ia tātou e i te reira. Teie nei, ʻia faʻaora te Atua, e nō te arataʻi ia ʻĪteraʻera, nō roto paʻi terā tere tō ʻĪteraʻera, nō te haere i roto ia Tiona, terā Tiona i raro nei, ā? Vāhi mea, tahe pape nō te ū e te meri. ʻUa hinaʻaro ia te Atua i roto i te reira, nā roto i te oraraʻa tā ʻĪteraʻera e ora, i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa, e riro ʻo ʻĪteraʻera e ʻite maitaʻi ē, ʻo vai mau teie Atua, e tano maitaʻi atu ai i teie parau ē, e Atua faʻaora, e Atua faʻaroʻo, ʻia piʻi na, e faʻaroʻo mai te Atua nō te faʻaora ia tātou. Pauroa teie mau hōhoʻa, e hōhoʻa ia nō terā Atua ʻo tē tiʻahapa mai i roto pū ia tātou. Te auraʻa ra, e parau anaʻe teie nō Ietu, i roto rā i te hōhoʻa taipe, nō te mea tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nō te tētene, e parau anaʻe terā nō Ietu, te parau nō te tūtia, te parau nō te pane, te parau nō terā paʻi mōrī, terā paʻi rāmepa e au ʻōna i ʻama noa. E parau anaʻe terā nō Ietu, te auraʻa ʻua hinaʻaro te Atua e haʻamātau maitaʻi i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia ʻite maitaʻi teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo vai ʻōna, nō te mea, e riro ʻōna e ora ai terā ora, e vai ʻōna e a muri noa atu. Mai terā hoʻi tā Ietu i parau ra, te ora mure ʻore, ʻo tō te taʻata ʻĪteraʻera, ʻo vai te Atua, e ʻo vai ʻo Ietu. Te auraʻa, nā Ietu i haere mai e faʻaʻite ia tātou, ʻo vai mau te Atua. Nō reira, tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻia parau te hōʻē taʻata, taʻata teretitiano ʻōna, te auraʻa ra, tē pāpū atu ra ē tōna oraraʻa, tē ʻati ra ʻōna i terā Atua, Metua, tā Ietu i haere mai e haʻapiʻi ia tātou ē, e hoʻi tātou iāna ra, ʻeiaha paʻi e vai noa i terā haʻavare tā Tātani i parau nei, e ʻere te Atua maitaʻi. ʻAita, nō reira Ietu i riro ai ei faʻaora nō tātou, nō te mea, nāna i faʻaʻite mai te parau mau ia tātou, nō niʻa iho i te Atua, e Atua maitaʻi roa, e hoʻi atu ai. Te auraʻa tō tātou oraraʻa teretitiano i teie mahana, e oraraʻa natirohia i roto i te Metua, nō reira Ietu i parau ai, teie nei, ʻia pure na ʻoutou i taua Atua ra, pure ʻoutou ē, tō mātou Metua i te ao ra. Hōʻē ā tātou i teie mahana, pauroa terā, nō te aha te Atua e hinaʻaro ai, nō te mea tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia tae na ʻōna, ʻia tae ʻo ʻĪteraʻera i te fenua Tanaana, terā ia fenua tā te Atua i taupū ia ʻAperahama e hōroʻa te Atua nō te huaʻai. Mea e hōroʻa ra te Atua nō te huaʻai o Aperahama, nō te aha? Nō te mea i reira ia ʻo Ietu e fānauhia mai ai, ʻia taiʻo ia tātou i roto i te Taniera pene 8, pene 9, terā paʻi parau tohu, nō nā 70 e hepetoma, faʻataʻahia paʻi nō ʻĪteraʻera. ʻIa ʻite mai te tātarahapa o ʻĪteraʻera, fāriʻi mai te ʻōna i tōna Atua, terā Atua tāna i haʻapiʻihia mai iāna i roto i terā tereperina, e haere taʻata roa mai ʻōna, ʻia tae i te hōʻē taime, ʻia tāpae ʻōna i roto i terā fenua Tanaana, ʻo Ietu ia. ʻIa fāriʻi nei ʻōna i taua Atua ra i roto i te tāʻatoʻaraʻa o tōna oraraʻa, e riro mai ʻōna i te reira taime, ʻōna te māramarama o teie ao, nō te poro i te ʻevaneria i terā mau nūnaʻa tā te Atua i haʻapurara, i te taime o te patu o Papera. Terā tā te Atua, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻai ʻo ʻĪteraʻera noa ʻia ora. Teie nei, tātou i teie mahana, tē haere ra tātou i roto i terā tiʻona vārua i teie nei, terā tiʻona vārua, terā ia i roto i terā tētene, e tiʻona vārua, terā, tō tātou ʻatiraʻa, tei niʻa iho i terā tētene, terā Ietu i roto i terā tētene, i niʻa roa, ʻaita vāhi i raro nei, i niʻa. Tō tātou ʻatiraʻa i teie nei, tātou ia, e ʻo Ietu, nō te arataʻi ia tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa, e nō te haʻapuroro i te ʻevaneria mure ʻore, i rāpae au ai tātou i te mau taʻata atoʻa, i roto i Papuronia, i teie mahana ʻaifiti ʻo Papuronia ia, nō tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te tāʻatoʻaraʻa. Nō reira, tē tiʻaturi atoʻa ra ia te Atua, mai tāna e tiʻaturi ia Ietu, ʻia faʻaʻiteraʻa, Hepera pene 4 ʻīrava 10, te Atua iho ʻua tiʻaturi ʻōna ia Ietu, tātou atoʻa ia e tiʻaturi ia Ietu, e te reira faʻanahoraʻa, nō te roto i terā manaʻo ē, nō te faʻaʻite, nō te ʻōpere i terā maitaʻi tō te Atua, tā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou nā roto i te ʻevaneria, ʻia haʻapurorohia te reira, i rāpae au aʻe i te mau taʻata atoʻa, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te tāʻatoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua teie mau haʻamāramaramaraʻa, nō te mea, tē vai ra hoʻi te pae taʻata tō tātou, ʻaita hoʻi e māramarama maitaʻi ra te parau nō te tētene. Haere ia tātou mua, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, taeaʻe Philip. E ʻere hoʻi tō tātou i te tahuʻa rahi, e ʻore e tiʻa ʻia aroha mai ia tātou i tō tātou nei mau paruparu nei. I ʻati atoʻa ai hoʻi i te mau mea atoʻa mai tā tātou atoʻa nei, e ʻaita roa rā e hara. E aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa iho paʻi i teie, nehenehe parau ē, ʻo te Metia iho teie e haʻapāpū-atoʻa-hia ra nei i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, e tahuʻa rahi ʻoia. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, Philip? ʻOia mau, e hōhoʻa faʻahiahia teie hōhoʻa. I tā te ʻorometua i ʻōmua aʻe nei, i te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te tētene, tā tātou e faʻafaufaʻa ra i teie mahana, nō te mea tētene i te anotau o ʻĪteraʻera, ʻua mau te reira mau faʻanahoraʻa. Teie mahana rā, tē ʻitehia nei te tētene i roto roa i te raʻi. ʻUa tupu i roto i te ʻāʻamu nō te ʻĒtārētia Adventiste Mahana Hitu, te tahi peʻapeʻa rahi i roto i te mau mero mātāmua. Nō te mea ʻua tohu na rātou e hoʻi mai ʻo Ietu i te 22 nō ʻAtopa, i te matahiti 1844. E i roto i te reira tohuraʻa, ʻua tae i te taiʻo mahana, ʻaita ʻo Ietu i hoʻi mai. Tupu te peʻapeʻa rahi nō te mea ʻua hoʻo te mau taʻata i tō rātou oraraʻa. E ʻua hinaʻaro rātou e ʻāmui i te hōʻē vāhi, faʻaineine, tei niʻa rātou i te ʻēʻa, tei niʻa rātou i te ara tiʻa e te haere ra, i roto i te pātireia. ʻAita rā tā rātou tīaʻiraʻa, nō te mea ʻua hape tā rātou nūmeraraʻa, tā rātou tuatāpaparaʻa. E i roto i te reira peʻapeʻa, e te reira tōʻaruʻaru, tō rātou ʻāʻau, ʻua manaʻonaʻo te tahi o rātou. E aha te mea i ʻore ai e māramarama? E aha te mea i ʻorehia e māramarama? E nā roto i te aroha o te Atua, ʻua hōroʻa ʻōrama mai te Atua i roto i te hōʻē o te mau mero mātāmua o teie feiā, o tei tiʻaturi e hoʻi mai ʻo Ietu i taua taiʻo mahana. ʻUa ʻite ʻoia i roto i te reira ʻōrama tāna. Teie Ietu, i reira tōna māramaramaraʻa, e i taua taiʻo mahana ra, e ʻere nō tō Ietu hoʻiraʻa mai i niʻa i teie nei ao, nō tō Ietu rā tomoraʻa i roto i terā tētene e vai mai ra i niʻa i te raʻi. Māramarama atu ra, ʻua hoʻi mai i roto i te pupu, ʻua hōroʻa i tōna manaʻo, e i teie ʻōrama, i reira tō rātou Tāparu faʻahou ra i te Atua, faʻahohonu faʻahou i te mau tuatāpaparaʻa. Pāpū atu ra i tō rātou manaʻo i tae roa mai i teie mahana. ʻUa tomo Ietu i roto i te tetene o te raʻi. Nō te aha? Nō te mea, tē tupu ra te haʻavāraʻa a te Atua. E tūʻati ai te parau o te tetene. Nō reira te parau pāruru, e faʻaora, nō te mea te tetene, e ʻere teie te parau nō te haʻavāraʻa, nō te haʻapohe i te taʻata. I roto i te haʻavāraʻa a te taʻata, e piti huru faʻaotiraʻa. Nehenehe ʻoe tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, haʻapohe, nehenehe atoʻa ʻoe faʻaorahia mai. Tā te Atua, ʻia pārahi ʻoe i roto iāna, e ora. Nō te mea, e ʻere i tā tātou ʻohipa, maitaʻi noa atu ā tā tātou ʻohipa e ora ai tātou. Nō te mea rā, ʻua rē aʻe nō Ietu. ʻUa haere mai Ietu i roto i teie nei ao, fānauhia mai. ʻUa tōhia e te hōʻē Paretenia, tā te Vārua o te Atua e māʻiti, ʻua fānau mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, ʻua haʻa tāna ʻohipa, ʻua pohe, faʻatātaurohia, ʻua pohe, ʻaita rā te pohe i tāpeʻa iāna, ʻua tiʻa mai. E i muri aʻe i tōna tiʻaraʻa mai, ʻua reva. Taiʻo tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 1, te pene 2, te reira taua mau parau ra. ʻUa reva Ietu i niʻa i te raʻi. E i reira, tae roa mai i terā matahiti, tomo atu ai i roto i te tetene o te raʻi. E te reira tetene, nō te ārai ia, nō te pāruru ia tātou. Ietu iho te haʻavā, ʻo Ietu iho te pāruru. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Ietu i te huru o te mau taʻata tātaʻitahi. Nō reira te reo e tāmau noa ai te piʻi ia tātou. E ʻimi hua ia Ietu i te mau taime atoʻa. E horo roto iāna, nō te mea, hōʻē noa tō tātou pāruru, hōʻē noa tō tātou haʻavā, Ietu Metia. E i roto iāna, e roaʻa ai te ora. Teie mau hōhoʻa tā te taramo. Nō reira te manaʻo e parau atu ai nā ʻō nei ē, tē tūʻati noa ra te taramo i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. E vai ra, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Māere tātou. Te mana, te hanahana, tā te Atua, tā te mana o te Vārua o te Atua, i faʻaurua i te mau tāvini atoʻa tei pāpaʻi mai te Pīpīria, nō te tūʻatiraʻa te mau parau atoʻa, tā tātou e ʻite ra, te haʻapāpū atoʻa ra te taramo i te mau parau. Terā te tahi mau manaʻo, e te tuahine Ana, e nehenehe e hōroʻa i niʻa iho noa i te parau. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Philip, nō te mea, ʻia au hoʻi te mau fifi tā tātou e fārerei nei, ʻaita atu e tauturu nō ʻō mai hoʻi i te Atua ra, ʻia au te taramo 121, tē nā ʻō ra ē, e hiʻo ānei tāʻu mata i te mouʻa ivi, e roaʻa ānei iāʻu te tauturu i reira. ʻAore roa nō te mea, nō ʻō i te Atua ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou tō tātou mau fifi e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou ʻatiraʻa e te Atua, tō tātou ʻatiraʻa e te taʻata, tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻaita atu e tauturu tā tātou e fānaʻo, ʻoia hoʻi nō ʻō roa mai i te Atua ra. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, e taeaʻe Philip. ʻOrometua. Te muʻaraʻa o te tetene, tē nā reira atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻo te Atua, tei tūraʻi i te pāpaʻi, mau feiā pāpaʻi na i te mau taramo, ʻia fāriʻi, e ʻua hara pāʻatoʻa, e nō reira, ʻua ʻere ia te haʻamaitaʻi i te Atua. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? ʻOia, mea pāpū maitaʻi hoʻi te reira parau, terā ia i roto i te Roma i te pene 3 ānei, i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻO tātou ia parau, te taʻata hara, te hararaʻa o Atamu, te huaʻai pauroa i muri mai, feiā hara anaʻe tātou, te auraʻa e feiā nō te pohe mure ʻore. Nō te mea, ʻua peʻapeʻa tātou i te haʻavare a Tātani, ʻua haʻavarehia paʻi tātou, nō te mea ʻua hāmani mai te Atua ia tātou, nō te parau mau anaʻe, te auraʻa, ʻua tiʻaturi atu ra, ʻia au paʻi te hōhoʻa i parauhia mai ia Eva, teie nei ia, tō te ʻenemi e paraparauraʻa mai, tē taiʻo ra hoʻi tātou i te pāpaʻi, terā rā, ʻaita tātou e taʻa maitaʻi ra, mai te aha te huru tōna, te taʻiraʻa o tōna reo, tōna rāmāraʻa mai, ʻaita ʻōna i rave mai te hōʻē huru, nā hea parau, hōʻē huru ʻino, ʻia ʻai tōna huru mau, ʻua huri ʻōna i te reira hōhoʻa ra i muri mai, ʻeiaha e ʻitehia atu, rave mai nei ʻōna i te hōʻē huru paʻi e maitaʻi, te auraʻa, te maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, ānei ʻōna i rave mai hoʻi i tōna huru, e ʻitehia atu hoʻi, e haʻavare. Teie nei, rave mai ʻōna i te reira, nō reira, ʻua tiʻaturi te taʻata, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi, mai tā te Atua hoʻi i parau ai, te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe. ʻUa tupu hoʻi tā te Atua i parau, ʻaita e tāʻiriʻiri ra. Teie nei, nō te mea rā, ʻua haʻavarehia te taʻata e Tātani nō niʻa i te huru o te Atua, e tiʻamāraʻa ïa tō te Atua i teie nei, ʻia tiʻa mai i niʻa, e ʻia faʻaʻite mai te taʻata i tōna huru mau. Te ʻohipa ïa tā Ietu i rave, haere mai nei e faʻaʻite i te taʻata ʻo tei haʻavarehia e Tātani nō niʻa i te huru o te Atua, haere mai nei Ietu nō te faʻaʻite i te taʻata i te huru mau o te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻia nehenehe e roaʻa i te tātarahapa i te taʻata nei, e hoʻi faʻahou mai ai te taʻata nei i te Atua. Teie nei te uiraʻa, mea nāfea, mea nāfea e roaʻa i te taʻata te tātarahapa e hoʻi faʻahou mai ʻōna i te Atua ra. Terā taʻata, tei roto ʻōna i te mana, i te rima o Tātani, ʻaita hoʻi, ʻaita tāna, ʻaita paʻi tāna nāʻōraʻa e nehenehe ʻōna e matara i te hōʻē mahana, ʻaita, ʻaita hōʻē ā, ʻaita hōʻē ā, mea pohe ʻōna i terā pohe mure ʻore. Auaʻe rā te Atua, i haere roa mai, i haere roa mai paʻi e tiʻi iāna i roto i terā fare tāpeʻaraʻa, ʻaore i roto i terā vāhi, ʻua paremo ʻōna, ʻaita e taʻata e tae i reira nō te tiʻa, nō te hōpū paʻi e rave mai iāna. ʻUa haere roa mai te Atua, nā roto ia Ietu, ʻua tae roa Ietu i terā vāhi, nō te tātararaʻa mai terā taʻata hara. Nō te mea, ʻo Ietu, ʻaita ʻōna i rave noa i te hara, e tae hoʻi ʻōna, ʻaita e hōʻē hohonuraʻa nō te miti parau, ʻaita ʻoe e tae, ʻaita, ʻo Ietu, ʻaita ʻōna i rave i te hara, te auraʻa, ʻaita hōʻē ā mea e fifi ai ʻōna, nō te faʻaora mai te taʻata. Teie nei, ʻia faʻaora mai Ietu, i roto i te Roma i te pene 2 i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, nā te maitaʻi o te Atua e faʻatupu i te tātarahapa i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Te ʻohipa ïa, tei tupu tō te taʻata, tō Ietu tātararaʻa mai i te taʻata, mai roto mai i te pohe, nā roto i tō Ietu pohe, ʻoia, tō Ietu pohe, tōna ïa hōroʻaraʻa i tōna ora nō te taʻata. E i roto i terā hōroʻaraʻa ʻōna, nō te mea, ʻua faʻaʻore ʻōna i te hara, mai te reira tāna e parau atu ra i tātou ra, Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te tahi hiʻoraʻa, nā hea parau, te tahi hiʻoraʻa māramarama maitaʻi, ʻite maitaʻihia, ʻua faʻaʻore Ietu i te hara, i tā tātou hara, mea nā roto i te hara, mea nā roto i te pohe, ʻia pohe na ʻo ʻoe, te auraʻa, ʻaita ïa, ʻua haʻamoʻe ïa ʻoe, ʻia parau na, ʻei, haʻamoʻe vau i tā ʻoe ʻino, tā ʻoe ʻino i rave mai nei iāʻu, ʻua haʻamoʻe au. Te hōhoʻa nō te reira parau ē, ʻua haʻamoʻe au. Te parau ïa nō te pohe, mai te hōʻē taʻata i pohe, ʻaita tāna ʻohipa vahine nei ra, ʻaita tōna hiroʻa faʻahou. Mai te reira ïa te auraʻa o terā pohe tō Ietu, terā rā pohe, mea tūraʻihia paʻi ʻōna e te here, te here, nā roto i te parau faʻaʻore vau i tā ʻoe hara. Nō reira ïa, nō reira Ietu i tiʻa faʻahou mai ai, ïa, te auraʻa, e ʻere mea nā roto i te tāhoʻo, mea nā roto i te here. E te here ra, nā hea, terā ïa tā Ietu e parau ra i roto i te Ioane, pene 10, ʻīrava 17 ānei, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, nā hea parau, nehenehe au e hōroʻa, nehenehe au e rave mai, e te reira mana, ʻo tei hōroʻahia mai ïa e tāʻu Metua iāʻu nei. Nō reira ïa, ʻia hōroʻa Ietu, e tiʻamāraʻa tōna. ʻIa rave faʻahou mai Ietu, e tiʻamāraʻa mata, ʻaita e roaʻa i te pohe mure ʻore, noa atu e pohe mure ʻore, nō te aha? ʻAita, nō te mea, ʻaita tō te pohe mure ʻore e mana i niʻa iho ia Ietu, i niʻa atu ā Ietu i te pohe mure ʻore. Tā tātou rā, tāʻu ra hinaʻaro ra e mea paʻi tātou i roto i te parau nō te tētene. Nō reira, ʻia pohe na Ietu i te tātauro, mā te faʻaʻore mai i tā tātou hara i terā nā ʻō ra, Pāpā, faʻaʻore ʻoe tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra, e muri iho tē nā ʻō ra, Pāpā, ʻua oti, teie nei, tē tuʻu atu nei vau i tōʻu ora i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Te parau ïa nō Ietu, te parau ïa nō te faʻahope roa ra, haʻapāpū, ʻua hope roa tāna ʻohipa i te ravehia, ʻia au tā te Metua i tono mai iāna. ʻIa tiʻa faʻahou mai Ietu, e aha ïa te ʻohipa tāna i rave, terā ïa, ʻua reva ʻōna i te raʻi, ʻua tomo ʻōna i roto i terā tētene i te raʻi. Nō reira, te oraraʻa teretitiano i teie nei, mea haere ʻāfaro roa ʻo Ietu i te raʻi i roto i terā tētene. Ara, i roto i terā taime mātāmua, ʻo Ietu e ārai. E mai te matahiti 1844, mai te reira tā taeaʻe Filipa e parau iho ra, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau tohu, i reira ïa te ʻōmuaraʻa, te haʻamataraʻa o te parau nō te haʻavāraʻa. E roto i terā haʻavāraʻa ra, tō tātou pāruru, ʻo Ietu ïa, ʻoia hoʻi pauroa ïa terā feiā tei tiʻaturi ia Ietu, tei tiʻaturi i te pohe a Ietu i niʻa i te tātauro, tei tiʻaturi taua pohe ra, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu, e ʻua reva i niʻa i te raʻi. Te reira feiā tei fāriʻi i te reira, e riro mai ra Ietu ei pāruru nō rātou. E terā pāruru, i mua ïa i terā haʻavā. E ʻo vai te haʻavā, mea ʻo Ietu atoʻa te haʻavā, nō reira i riro ai te feiā faʻaroʻo teretitiano ei feiā fānaʻo mau, nō te mea tō rātou pāruru, e te haʻavā roa ia rātou, terā ïa haʻavā, E faʻaora ʻōna i te feiā ʻo tē tiʻaturi atu, ʻo tē fāriʻi iā Ietu, ʻo tē fāriʻi i terā parau ē tā te Atua ture, ʻia ʻita Ietu faʻaʻite ra, ʻaita ʻōna i rave noa ʻaita ra, te auraʻa ra, ʻua auraro ïa ʻo Ietu, e terā ïa, e parauhia mai ra ia tātou, ʻia tae noa hoʻi i te hopeʻa, ʻōmuaraʻa te hara, tō te taʻata ïa faʻaruʻeraʻa i te Atua, ʻōfati tā te Atua ture. ʻIa tae noa hoʻi i te hopeʻa, e hoʻi mai hoʻi i roto i te Atua, terā ïa piʻiraʻa tā tātou e piʻi, tā te merahi, tā te parau poro a nā merahi toʻotoru, e hoʻi mai te Atua ra, ʻua tae tātou i te hora haʻavāraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa, ʻia ʻita te Atua ture, nō reira, haʻamori tātou i te Atua tei hāmani, nō te aha parau ai, parau nō te haʻamoriraʻa, nō te mea i teie mahana, tē vai ra terā haʻamoriraʻa e piti, e au ai ʻia faʻahoʻi mai i te ʻāfaroraʻa, ʻua tuʻu tātou pauroa, ʻeiaha te parau taʻata, ʻeiaha, ʻeiaha, ʻia rahi parau nō te haʻamoriraʻa, te parau ra te Atua, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, te hitu o te mahana, te reira ïa te vāhi e toe ra i te mahana, e tē faʻaitoitohia ra i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai i te Atua ra, e ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture, te hiʻoraʻa, terā ïa ʻo Ietu, ʻia i te ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 12. Teie te faʻaora mai o te feiā moʻa, ʻo vai rātou, tē haʻapaʻo ra i tā te Atua ture. Nā vai rātou, nā vai rātou i faʻatae i niʻa i te reira, nā Ietu ïa, nō reira. Rātou e nā reira ra, nō te mea tē mau ra rātou i te faʻaroʻo o Ietu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, taeaʻe Philip, mai te peu e manaʻo atu ā tō tāua i teie mahana, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou, ʻia nehenehe, ʻo ʻoe, ʻo vau, ʻo rātou teie e mātaʻitaʻi mai nei, nā hea, ʻia hoʻi i te Atua ra, ʻia nehenehe te hōʻē oraraʻa ʻāpī i roto i teie tētene tō tātou i niʻa i te raʻi. Māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, ʻia nā roa vau e tūʻati i niʻa i te parau tā te ʻorometua i tātara e, tātara māramarama aʻe nei tātou, tā te taramo e haʻapāpū ra. Nā hea tātou e faʻanaho ai tō tātou oraraʻa, ʻia hoʻi tātou i te Atua. Tē nā ʻō noa ra te taramo ia tātou, terā taramo 143. Tē nā ʻō ra taramo i te ʻīrava 2, ʻeiaha e haʻavā mai i tō tāvini nei, tē tāparu nei te taramo. Te mea faʻahiahia tā tātou e ʻite i roto i teie pāpaʻiraʻa, tā te taramo. Nehenehe te taramo e parau i tōna manaʻo. Nehenehe tātou e tuʻu ia tātou i roto i te taramo, nā tātou e paraparau ra. Tē nā ʻō ra te taramo ʻeiaha e haʻavā mai i tō tāvini nei. E ʻore roa hoʻi te hōʻē o te feiā e ora nei e tiʻahia i mua i tō aro. Nō te mea, ʻia haʻavā te Atua i tāna haʻavāraʻa, ʻaita e mea moʻe. ʻUa ʻite pāʻatoʻa, ʻua ʻite mai tātou i te reira parau i te monirē ra. Te vāhi noa atu e tei roto, e māere tātou. Tae noa atu i roto i Hāte, te vāhi ʻaita tātou e mātau ra i te parau, tei reira te Atua, tē haʻapāpū ra te taramo e tei reira atoʻa te Atua. Tei roto i te vāhi pōiri, nehenehe te Atua e pārahi i reira. I roto i te taramo 143 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taramo ē, e faʻaora ʻoe iāʻu. Tē parau ra te taramo. Faʻaora ʻoe, ʻeiaha ʻoe e haʻavā mai iāʻu, faʻaora rā ʻoe iāʻu. I tāʻu mau ʻenemi, e Iehova. Hōʻē tō tātou ʻenemi, haʻapāpū aʻe nei te ʻorometua ia tātou. Terā ʻo Tātani. E tē tūraʻi nei Tātani tōna feiā, ʻia topa atoʻa tātou, ʻia pārahi noa tātou i roto i te reira ʻati. Parau ra te taramo ē, faʻaora iāʻu e Iehova. Tē maʻue atu nei hoʻi au iā ʻoe ei haʻapūraʻa. ʻUa hinaʻaro. Terā ia, i roto i tō tātou ʻutuāfare, te vāhi tā tātou e faʻanaho nō te pure ʻaore rā. ʻĀmui i roto i te fare pure. Ananahi i te mahana tāpati, ʻāmui i roto i te fare pure. E pure ʻāmui i te Atua. Nō te mea, e ʻimi tātou i te aro o te Atua. ʻĪrava 10. E haʻapiʻi mai ʻoe iāʻu, te parau o te haʻapiʻiraʻa. ʻIa rave au i tō ʻoe ra hinaʻaro. Haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Haʻapiʻi mai, nā te Atua. E ʻere nā te taʻata, haʻapiʻi ia tātou, nā te Atua rā, nā te Vārua o te Atua. ʻO ʻoe hoʻi tāʻu Atua, ʻia arataʻihia vau e tō Vārua Maitaʻi i te fenua parautiʻa. Terā, mai te peu ē nā te Atua e arataʻi ia tātou, ʻo vai ia tō tātou ʻenemi? Mea nā te Atua iho e pāruru ia tātou, nā te Atua e arataʻi, ʻōna tō mua, eʻita te tenerara e pārahi i muri, haere ʻōna i mua, nāna e faʻaʻite, nāna e tūrama, nāna e pāruru, nāna e hōroʻa mai te marū. ʻĪrava 11. E faʻanaʻana mai ʻoe iāʻu e Iehova. Auē terā hōhoʻa. Faʻahiahia. Faʻanaʻana mai. I tō ʻoe ra iʻoa. I te iʻoa o te Atua. ʻIa ʻite tātou ʻohipa. Te iʻoa rā o te Atua. ʻIa ora hoʻi au i teie nei ʻati. i te parau-tiʻa nā ʻoe ra. E ora tātou i te parau-tiʻa nā te Atua. ʻEiaha tā tātou. Tāmau ā parau e parau. ʻAita tō tātou e faufaʻa i roto rā i te Atua. I roto anaʻe i te Atua nō te mea, ʻua rave ʻo Ietu, ʻaita atu ē. ʻĪrava 1, ʻīrava 12. E tāpū ʻē atu hoʻi, e tāpū, e tāpū ʻē atu hoʻi i tāʻu mau ʻenemi. I te aroha nō ʻoe ra. Tē nā ʻō ra te ʻenemi, mai te peu e ʻenemi tōʻu. Tāpū atu i te reira, te reira feiā. E haʻamau hoʻi i te feiā atoʻa e mārō mai iāʻu ra. ʻO vau hoʻi tō ʻoe tāvini. Terā te parau nō te tāvini, terā faʻahoʻiraʻa ia tātou i te Atua ra. Nā te Atua e haʻapiʻi ia tātou. Mai te peu ē tē vai ra tō tātou mau ʻenemi, tē nā ʻō ra te taramo ē, tāpū atu na te mau taʻata. ʻAita tōʻu pārahiraʻa e pihaʻi ia rātou. Tē haʻapāpū ra te taramo mātāmua. ʻIa taiʻo tātou i te taramo hōʻē, taiʻo na. ʻEiaha tātou e haʻaputu i pihaʻi i te feiā parau ʻino ra. I te feiā, ʻaita tō rātou ʻatiraʻa i te Atua. Māuʻa tō tātou taime. Haʻamau hoʻi i te feiā atoʻa e mārō mai iāʻu ra. ʻO vau hoʻi tō ʻoe tāvini. Terā te parau nō te tāvini. Faʻahoʻiraʻa ia tātou i te Atua ra. Te Atua nāna nō te mea, ʻia arataʻi tātou, ʻia arataʻi te Atua ia tātou, ʻaita tō tātou e haʻafifiraʻa. Terā e te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip. ʻOrometua, ʻoroʻa noa mai tō ʻoe mau manaʻo poto noa nō te mea, ʻaita tā tātou miniti i tō mea e pauhia atu ā rāua, e muri mai nā ʻoe e faʻaoti roa mai tō tātou pure. Mai te pae manaʻo poto ʻoe, ā? E, ʻoia, māuruuru maitaʻi, tē taiʻo ra vau i terā ʻīrava, e tuea paʻi ʻōna i niʻa i te parau nō te tētene, nō terā tiʻahapa, te reira te Atua, e parauhia ai ʻo Ierutarema, ʻaore rā te hōʻē noa e vāhi maitaʻi, nō terā ia mea, te reira te Atua i te nohoraʻa, ʻua arataʻihia, ʻua ʻāfaʻihia te ʻāfata faufaʻa i roto i te hiero i mea nei. Hiero te Atua i Ierutarema, riro atu ra te reira vāhi e ʻoti ʻōna, te auraʻa ra. Terā vāhi te reira, terā paʻi pū fenua iti e parauhia ra te reira, te vaihoraʻa te ʻāfata faufaʻa, e vāhi faufaʻa roa, nō te mea, te reira te Atua, e te Atua, ʻaita ʻōna i hinaʻaro e pārahi noa i niʻa i te hōʻē mouʻa iti, hinaʻaro ʻōna e pārahi roa mai i roto i te ʻāʻau taʻata, mai tāna i pārahi i roto i terā taʻata e piʻihia ra ʻo Ietu, te auraʻa ʻo Ietu, te Atua ia i roto roa i te taʻata nei. E hinaʻaro paʻi e taiʻo atu i terā ʻīrava i roto i te mea, ʻEvaneria a Ioane i te pene 1 ʻīrava 14, terā i riro mai te roto i te taʻata, ʻua tiʻahapa mai ʻo tātou, ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻUa haere mai ʻo Ietu i roto i teie ao, ʻua haere mai ʻōna e faʻaʻite mai ia tātou i roto i te ʻīrava 18, ʻaore taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te tamaiti fānau tahi i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna, faʻaʻite mai Ietu i te Atua ia tātou, ʻo vai terā Atua. E, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 17, e te ʻīrava 4 nei, ia, terā rā, ʻua haʻamaitaʻi Ietu i te Atua. I niʻa i te tātauro, ʻua haʻapāpū maitaʻi Ietu ē teie Atua, e Atua maitaʻi roa. E au ai ia tātou, ʻia hoʻi atu iāna ra, nā roto ia vai, nā roto ia Ietu, terā ia tā Ietu e parau ra, haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa i haʻa rahi, e te tahi mai te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Te auraʻa, nāʻu e faʻahoʻi ʻoutou i tōʻu Metua ra, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora, ʻaita e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā iāʻu. Tē ʻite ra tātou i te hopeʻaraʻa o te taʻata Teretitiano, ʻia parau na ʻōna, e taʻata Teretitiano ʻōna, mea taʻa maitaʻi tōna oraraʻa, ʻua ʻatihia atu i roto i te Metua, nā roto ia Ietu, i riro ai Ietu ei faʻaora nō tātou, ei taeaʻe matahiapo, pauroa te mau mea atoʻa, ʻoaʻoa ai tātou ia Ietu, nō te mea, ʻoia tei faʻahoʻi faʻahou ia tātou i tō tātou Metua ra, terā Metua i hōroʻa mai tāna ture, ʻo tē au ia tātou i haʻapaʻo. ʻEiaha paʻi ia te taʻata i ʻore, terā Atua nō te faufaʻa tahito, ʻaita e haʻapaʻoraʻa mea au, ʻeiaha faʻahou ia te reira mau manaʻo, nō te mea, te Atua, tā Ietu i haere mai, faʻaʻite ia tātou, e Atua maitaʻi roa, ʻo tē here ia tātou i terā hereraʻa mure ʻore, tē hinaʻaro nei ia tātou ʻia ora i terā oraraʻa maitaʻi roa, maitaʻi roa, e tano ai parauhia ē, e oraraʻa mure ʻore, nō te mea, mea maitaʻi roa. Ora, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa. Pure tātou. ʻOia mau, ʻApā, tō ʻoe ia hinaʻaro, e ʻia ʻite atu mātou ia ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai. ʻOia hoʻi ʻo Ietu, tei haere mai faʻaʻite ia mātou i te parau mau nō niʻa ia ʻoe, e Atua maitaʻi roa ʻoe, tei ʻite atu e te hāmani maitaʻi, tē here ia mātou i te hereraʻa mure ʻore, e ʻo tē hinaʻaro nei mātou ʻia parahi hoʻi i roto i tō ʻoe pātireia, ʻia fānaʻo i terā mau maitaʻi atoʻa mure ʻore, tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo atu iā ʻoe i te roaraʻa o teie tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou, te vāhi tei reira rātou, e mātou pāʻatoʻa iho ʻoe, i roto i te reira haʻamaitaʻiraʻa nā ʻoe. Tō mātou hinaʻaro, tō mātou Atua, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu hope roa, e te hanahana nō ʻoe ia, e nō ʻoe anaʻe ra, tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.